садра Исади лалдакай чӀуру жин хкудна. Жин хкатайла, лалдай чӀал акъатна. Халкь мягьтел хьана. Са бязибуру лугьузвай: Жинерар хкуддай къуват ада жинерин кьиле авай Багьал-Зевулавай къачузва. Муькуьбуру ам синагъ ийиз кӀанз, цаварал алайдавай къалуриз жедай хьтин керемат ишараяр ая лугьуз адавай тӀалабзавай. Амма Исади абурун рикӀера авайдакай чиз, абуруз лагьана: Чеб чпиз акси кьве патал пай хьайи, пачагьлугъ ичӀи жеда. Къал гьатай кӀвални чӀур жеда. Иблисни вич вичиз акси хьайитӀа, адан пачагьлугъди давам гьикӀ гуда? Куьне лугьузва хьи, за жинерар хкуддай къуват Багьал-Зевулавай къачузва. За а къуват Багьал-Зевулавай къачузватӀа, куь терефдарри ахьтин къуват нивай къачузва? Куь дуван ийидайбур гьабур хьурай. Куьне за жинерар хкуддай къуват Аллагьдивай къачузва лагьайтӀа, им квел Аллагьди пачагьвал ийизва лагьай чӀал жеда. Къуват авайда ва яракь гвайда вичин кӀвал хуьз хьайила, адан мулк саламатвиле амукьда. Амма адалай гзаф къуват авайди адал гъалиб хьайитӀа, адавай вичин далу акалнавай яракьни къакъудда, адан эменини тарашна тулкӀ ийида. Вуж захъ галаз туштӀа, ам заз акси я. Ни зун галачиз вуч кӀватӀнатӀа, гьам вара-зара ийида. Жин инсандикай хкечӀайла, ам яд авачир кьурумра, вичиз секин са чка жагъун тавурла, къекъвез гьатда. Жуван кӀвализ хъфин кван, лугьуда ада. Элкъвена аниз хтайла, адаз анаг къакъажнаваз жагъида. Гьанлай ам фена, вичелайни бетер ирид маса жинни къачуна, вич кваз хьайи инсандиз гьахъ хъийида ва архайин жеда. А жинерар акатай инсандиз авайдалайни пис жеда. И гафар лугьудайла, халкьдин арадай са папа ван алаз Исадиз гьарайна: Бахтавар я вун хайи, ваз нек гайи паб! Амма Исади лагьана: ЯтӀани Аллагьдин чӀалаз килигиз, адан гафар кьилиз акъудзавайбур а папалайни бахтавар я.